Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, MDRAHC, servisu hamutuk ho Governu Koreia do Sul, liuhusi programa Saemaul Undong, MSU, entrega karau 10 ba grupu pekuária iha suku Lekitura, no karau 10 ba grupu pekuária suku Seloi Kraik, munisípiu Aileu. Karau hirak ne'e ba futuru bele responde ba nesesidade merkadu internál munisípiu Aileu nian. Komunidade mak prioritiza rasik sira-nia prioridades. Portantu, grupu ida hosi parte komunidade suku Lekitura prioritiza atu dezenvolve di'ak liután pekuária, liuliu animál hakiak karau. Portantu, animál ne'ebé mak sira utiliza subvensaun ka apoiu ne'ebé osan hosi Koreia ninian, sira hola ona karau ne'e hanesan fini, para atu dezenvolve ka kembangkan karau ne'e iha área suku Lekitura ninia rasik, para nune'e ba futuru suku Lekitura, komunidade Lekitura bele prodús karau hodi bele asesu ba merkadu, tantu iha internál iha munisípiu Aileu, no mós bele ba mós iha merkadu iha munisípiu seluk. Ida-ne'e mak hanesan objetivu hosi planu programa ne'ebé maka diretamente apoiu hosi SMU ba grupu iha suku Lekitura. Benefisiáriu Mozinho de Almeida, atuál vise Saemaul Undong suku Lekitura, agradese no apresia Governu Timor-Leste ne'ebé halo kooperasaun servisu hamutuk ho Governu Koreia do Sul hodi implementa programa Saemaul Undong iha suku Lekitura. No ida-ne'e hanesan loke kampu traballu ba iha suku hahú iha tinan 2021 to'o tinan 2025. Programa ida-ne'e hanesan fó. Primeiru, ha'u agradese no apresia ba Governu Timor-Leste ne'ebé parseria ho Governu Koreia, ne'ebé fó apoiu mai iha munisípiu, munisípiu mai kedas nia suku mai to'o iha ami-nia grupu. Ha'u agradese. I rua, hanesan mós governu loke kampu de traballu ida ba ami grupu ida-ne'e. Iha parte seluk, koordenadór programa Saemaul Undong Timor-Leste, Olderico do Rosário Marai da Silva informa, sira konvida governu liuhusi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária atu entrega direta karau ba komunidade sira atu hakiak, no iha futuru bele iha retornu ba komunidade sira no labele depende ba ema seluk. Hakiak hanesan fini ida ba sira, oinsá sira bele haburas ou kontinua hakiak, aban-bainrua fa'an karik bele programa ami-nian ne'e hakarak sira aban-bainrua bele hetan retornu husi atividade ne'ebé sira halo. Jadi ohin ne'e hanesan entrega simbolikamente karau husi aldeia rua ne'e fó 10 10, ita hein katak husi 10 ne'e bele sai 20, bele sai 30 no kontinuasaun ba oin. Governu Koreia do Sul liuhusi programa Saemaul Undong MSU nia apoiu ba komunidade sira iha suku Lekitura maka hanesan dada bee moos, hala'o greenhouse hitu, no tuir planu iha tinan 2025 ne'e sei apoia tan greenhouse neen no implementa programa kréditu ba komunidade sira iha suku Lekitura. Tuir planu iha fulan Setembru tinan ida-ne'e, membru alvu sira sei tuir formasaun iha Koreia do Sul durante semana rua. Entretantu, partisipa iha atividade entrega karau ba grupu pekuária iha suku rua ne'e, ekipa aleinde reprezentante governu liuhusi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, inklui komunidade suku Lekitura no Seloi Kraik rasik.